السلام عليكم, j'espère que vous allez bien. واش راكم؟ اليوم جيت ندير لكم recette tagine tunisien. C'est un tagine, on le mange comme entrée et peut-être en Algérie on l'appelle tagine الجبن, mais ici en France on l'appelle tagine, c'est une recette tunisienne. نبداو les ingrédients pour ce tagine. عندي ici des pommes de terre مقليين, je les fais frire déjà, je les coupe en dés, je les fais frire. عندي l'oignon aussi, حبة بصل oignon aussi, je les fris aussi, خليتها شوية في الزيت. عندي du persil, ici عندي du thon, et vous pouvez utiliser aussi le blanc de poulet ou la viande hachée. أنا عندي thon, اليوم درت thon, et sinon tu peux changer. عندنا des olives verts ou olives noires comme vous voulez, du fromage râpé, عندي هنا 8 œufs, 8 حبات بيض, عندي du poivre noir, du curcuma ou la vache qui rit et un peu de crème fraîche. On commence bismillah les ingrédients تاعنا. نبداو بالثون. On commence avec le thon. نديرو الطون ici. نديرو البصل تاعنا, le persil, les olives. Je mélange tout. J'ai du fromage râpé. En fait, il est facile à faire, سهل وخفيف. Même pour les invités, pour أنا aussi j'ai utilisé la vache qui rit. تنقطعها. vache qui rit تاعنا ici, نخلط toujours, mélange. Après نزيد البطاطا تاعنا, ici je l'ai coupé en dés, قليتها. Et pour les épices, عندي ici فلفل الكحل وكركم كركم, وسينو احنا نديرو الكركم باش dedans تجينا صفراء, تجينا jaune. Donc vous pouvez utiliser aussi le safran, le colorant alimentaire si تحبوا, comme vous voulez. انا ندير الكركم, نديرو petite cuillère تاع كركم باش يجيني صفر من الداخل, وندير شويه ماشي بزاف تاع كريم فريش باش يجي خفيف, comme ça يجي ليجير. ونحرك. après مازلنا هنا البيض, والبيض انا ici درت 8, ça dépend على حسب لا كونتيتي اللي عندكم. انا درت هنا بزاف, دونك نسيي ندير بشويه. نتيا شوفي, c'est regarder si tu rajoutes ou non. et bien sûr le sel. انا درت في البطاطا تاعي ديجا راني ملحتها, ما نزيدش بزاف, نزيد غير شويه. وكم لو طون aussi il est salé, donc ما نديرش بزاف الملح. et sinon vous pouvez aussi faire avec la viande hachée, avec le blanc de poulet. نكملهم. Franchement une recette سهلة, تقدري ديريها comme entrée. فوالا الميلونج تاعي راه واجد. انا عندي بلاطو هنايا دهنتو بالزبده. Je vais faire dans le plateau.
سينو كاين اللي يديروه انديفيديال، تقدري ديريه aussi. Tu peux mettre aussi sur un moule individuel comme ça كل واحد حبته. Mais moi انا حنديرو comme ça. المونش تاعنا sur le plateau là. نخليه يطيب واحد 180 ابري واحد الساعه، واحد 1 اور خمسة. نخليه يطيب حتى كي اون فيت كوم نسكوتشو. تدخلي لا فورشيت سي تصيبي البيض تاعك طاب نورمالمون سي بون. الطاجين تاعنا اللي كوي خرجته من الفوغ. ايسي اوسي درت حبيبات انديفيديال. اون ايساي تحبي تخليه هكا ديموليه كوم سا ou tu le coupes en des morceaux. J'essaie de le démouler. نعاود نقلبو كم سا. انا نقسمو، جو بريفير نقسمو دي كاري. وهنايا نوريكم اوسي درتو باغي دون المول سيليكون. ici نديرو un peu de fromage. تشوفوا كم سا. تحبوا تعمروهم هكا. شوفوا البلا تاعنا راه واجد. راكو تشوفوا ايسي. فوالا. ما بقى لي غير نقولكم صحة فطوركم. ما تنساوش ابونيفو سور ما شين اي لايك توجور.